Ha lass es dir Leit. Also sinn alt ënnerwee fir de Zombie och wat Moment hei. Parkplaz an Autoen, weess kennt de Running Gag, dat ass an der Rei. Also si verkleet erëm als Joker mat menger Mask déi do ass, dann gesitt der elo gesinn. An jo den Science Fiction Fantasy Society, sffs.lu, aka Luxcon. Organiséieren haut erëm de Monster Walk, Lëtzebuerg Monster Walk. Fréier war et den Zombie Run, mee elo ass de Monster Walk. Fir allegueren déi Leit, déi do mat Mask herno duerch d'Géigend lafen, oh cool, jo du gees Leit erschrecken, gell, Scary Clown. Gitt fickt iech Jongen, Scary Clowns sinn net witzeg, nach ëmmer net. Sou Leit misste mol onsch richteg kräfteg op d'Schnëss kréien, awer sou richteg, net nëmmen eng, zwou, an allegueren déi do laanscht ginn. Schnell riwwer hei. Deet mer leed fir all déi do laanscht gaange sinn, mä awer et ass awer esou. Dat ass meng perséinlech Meenung. Geet et? Sa, wat ass mat dir geschitt? Waars bei de Schéinheetschirurg? Ass et schif gaangen? Nee, et ass gutt ginn. Dat ass dach ganz, dat ass dach richteg liewensnout. Jo, sou e schéin bloen A huet, ah nee, sou schéi gréng Aen. Aen ass e bësse schif gaangen, mee soss, mee d'Faarf kënnt dono mat der Zäit. Gëtt hirem eragesprëtzt. Awer mat de Leit Argumenter ze hunn, se scho vill ze vill blo Aen. Jo. Gérard, wat maache mir dann haut hei? Stierwen, ganz lues stierwen. Ass dat een Zombie Walk? Nee. Wat ass et dann? Dat ass e Monster Walk. Ass dat dat selwecht am Gringen? Et hänkt dovun of, wat fir eng Monster kommen. Jo, dann ginn et och Gringer. Du hues schéin Aen. Gell mol. Wat häls du vun deenen vun deenen coole Klonen wou duerch d'Géigend lafen an d'Leit erschrecken, Leit keng op d'Schnëss kréien? Wat häls vun deenen? Wou ass de Batman, soen ech do just. Jo, Batman ass cool. Ja. Also definitiv Batman, dat ass deem seng, deem säi Revéier mengen ech. Also mir brauchen definitiv e Batman. Jo, ech sinn och verkleet als Joker, mee awer ech lafen net op d'Leit duer wéi verréckt an Déngen, an ech maachen just wann d'Leit dobäi sinn. Esou, ech hu geduet, dat wier den normale Modus operandi. Nee, wéi gesot, ech si scho verkleet als Joker, dat gesäis de och. Ah, ok, seng Special Attack ass laberen. Jo, an herno tatsächlech, wann ech d'Mask undon, dann sinn ech inkognito, dass d'Leit sech net erschrecken. Jo, well dat do, dat kann ee kengem Mënsch zoutrauen. Also do ass all Mask besser. Dat ass wéi e Monster Walk. Ganz genau, jo. Mee dat do kann, also dat do Gesiit, dat kanns de awer net op eng Mamm lassloosse, gell? Jo, awer op zwee. Vläit. Mat zouschloen. Weess een net. De Gérard. Sam, Sam, wat méchs du dann haut hei? Mir maache Videoe, Fotoe fir Geeks Life Lëtzebuerg. Geeks Life Lëtzebuerg, mir missten dat kennen. Jo, mir sinn eng vun deene gréisste Geeks Community a Lëtzebuerg. Jo. Wann net déi gréissten, awer dat ass esou d'Saach, dat weess een ni esou sécher. Jo. Fannt villes do. Ihr fannt zum Beispill, haut ass de Frankfurter Buchmesse Cosplay Music Video online gaangen. Ech huet gesinn. Wou relativ flott ass, wou och ee gutt Lidd dobäi ass. Jo. Wann der kucke gitt, wäert der vill Spaass hunn. Ok. An wat ass nach online gaangen? Ah, et si puer Interviewen online gaangen an et wäert och deemnächst elo een Interview mat 11F online goen. Ok. Deen verstees du dech jo gutt? Jop. Dann kanns eis herno um dengem Livestream. Wéini hues du dee lo? Du si se dach derbäi, oder? Moi, keng Ahnung, et ass net sécher, well se mech Paris Week do hunn mat hirem FIFA eSport an jo, et hänkt dovun of. Si komme villäicht 50, 50 an de Rescht loosse ech iwwerraschen, ob nach anerer kommen oder net. Wien ass da soss nach am Livestream? Am Livestream, do hu mer dann dobäi de Real Life Games, wou sécher zougesot huet. Dann hu mer nach de Gaming Café aka VGLU. An jo, aner Leit si leider verhënnert, well se Gebuertsdag musse feieren. Dat ass Saach, well dat hei ass e bësse méi faulen, gesitt der hei, dofir wiisst hei schonn näischt méi. Déi hunn och schonn opginn. Dat heescht, de Video wäert warscheinlech deen hei méi spéit erauskommen wéi däi Livestream. Wou kënnen d'Leit dann däi Livestream fannen? Mäi Livestream? Ma natierlech bei mir selwer um Kanal, Madsplay, M-A-D-S-P-L-A-Y. Weess schonn d'URL vum Livestream? Madsplay, M-A-D. Kanns schonn. Ech maachen d'Säit scho säit 2 Joer laang dofir. Ech weess, ech hunn genuch Säiten alleng gemat. An alleng ass et batter. Kuckt iech dat un, ass derwäert. Merci. Sou kënnen och, sou kënnen och seng Visitekaartche verdeelt. Jo, ech hat d'Mask schonn ugehat. Ah, ech weess jo wéi een, wéi e Schwäin schwängt, dat gesäit een och. Also, hei si ganz, ganz vill trauma, traumatiséiert Leit, och Zombien ënnerwee. Weess net, ob ech schonn gefilmt hat. Sinn och schonn ofgeliicht gi vu Persoun XYYZ. Dat do hu mer der. Ganz, ganz schlëmm Leit, ganz traumatiséiert. Wat wat hu mer hei? Hei hu mer och wierklech ganz schlëmm Leit. Misst Angscht virun deenen hunn. Genau virun dir, gell? Oh, ech sinn eng léif Maische, wann ech keen Honger hunn. Jo, du bass ee Meter 50 héich an och virun deene Leit muss een Angscht hunn. Ee Meter 60, pardonnez-moi. Entschëllegt fir déi 10 Zentimeter, déi maache ganz vill aus. Genau. Jo, an och heihin hei eisen Evil Walking Dead Nazi Klombi Zombie wat ëmmer es sollt sinn. Hien ass och ganz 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 schlëmm drun hien, déi muss Angscht virun deem hunn. Jiffree gesäit dass en echt ass. Knuch mol eng Kéier da fir eis. Gesitt der, en ass echt. Sollten Zombien ni echt sinn. A lo kënnt wierklech dat dat Schlëmmsten. Jo ok, kéint awer roueg nach d'Hinnergrund nach e bësse méi schéi maachen, dat gesäit net schéin aus dat. Veganer! Soll soll se een Zombie duerstellen? Jo. Jo, an dann hu mer hei, dir kennt och vläicht nach, dass den DM Cosplay, gell? Jo, DM Cosplay, David Mund, Awakening the Seasons. Jo, aka den de Red Hood hues de gemaach an de an de Bane. De Bane, jo, mee dat war eng Testphas. Jo, wéi gesot, kënnt och bei him eng Kéier Kucke goen. Wat has du gären, mäin Häerzchen? Ah, se wëllt just eng Foto mat him maachen. Ok, wéi gesot, si muss Angscht virun deem hunn. Ganz, ganz schlëmm. Moien! Hei. Dat ass ganz, ganz schlëmm. Ganz schlëmm, dass einfach hei Leit esou opgefriess ginn. Fannt ech net gutt, fannt ech net an der Rei. Jo, an da gesi mer eis herno rëm. Tschüss. Jo, gi mer lo mol hei riwwer, sou inkognito, vläicht kennen d'Leit mech net. Ja. Aha. Also, hei hu mer een, dee bei der CFL schafft. Genau sou gesäit en aus. Ah, j'ai peur de toi alors. Ouais, je sais, j'ai juste tué quelqu'un. Ah, c'est bien, c'est bien. Jo, dat ass d'eben. Oh, hey sexy! Fänks du de Pokémon Go an? Jo, ech fänke Pokémon Go an. Kuck mol, has de Mauzi? Sexy! Schéin, fuerchtbar. Sidd och lo selbst bei mir um Kanal hei. Et sinn, et sinn. Zombien! Moien, du gesäis erëm sou schéin aus haut. Wat steet do? Ech hu mar Gebuertsdag. Moien, ech huet ech huet giffs haut net kommen, hat ech gesinn op denger Facebook. Majo. Bass awer komm. Dach ech si komm. Nee, nee dat ass en anert. Dat gesäit vill méi schéin aus wéi s du. Du gesäis esou komesch aus, wéi dout. Moie Monitolu! Batitulu! De Monitulu. Dat ass Cthulhu, dee wou schonn ëmbruet huet. An da kucke mer elo emol, fliege mer eng Kéier kuerz driwwer, wat alles vu Leit do sinn. Et si puer Leit do. Awer et sinn net vill Leit do. Et kéint der roueg een Tacke méi sinn, wat mer esou sinn ech der elo näischt méi, awer whatever. Et kéint der e puer méi do sinn. Rtl ass do meng ech zweemol vertrueden do, jo whatever. Kënnt interessant ginn, mee et kéint méi Leit sinn. Wann der net do waart, kommt nächst Joer, kommt, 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 kommt Gift. Et si manner Leit, bräicht manner Leit ze schwätzen. Ze selten, jo. Just kuerz als Uweisung. Jo. Nervt d'Leit net. Ah merde, kann ech Einfach gesot ass gemaach. Ech weess, dat ass ganz schwéier. Nee, sérieux, wann een net wëll, wann een zréckschreckt, da bleift ewech. Jo? Wann der iergendeen wëllt upöbelen oder esou an där mierkt, e spillt mat, Ok, wann net, bleift ewech. Mir sinn net hei fir Leit ze erféieren, mir sinn hei fir Spaass ze hunn. Merci dass der alleguer komm sidd. Jo, mir maachen eng Gruppefoto denken ech an dann geet lass. Gi mer mol derfir oder sou. Also Jongen, emol sou, huh, dass bësse besser Loft kréien, dass mer domitte man. Et ass net dat dat Fuercht wat mir de Mond geroch do, puh. Fäulnis vum Doud. Fäulnis vum Doud. Et ass eng Kou um Feld, seet d'Diane. Oh Hannibal, oh Hannibal, seet hien. Oh jo, hal op, meng Bäll si scho ganz hannen. Hannibal. Joker, schlechte Witz. Au, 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 au! Mäin! Jo, hei gëtt, hei gëtt e schonn ëmbruet vun engem Hannibal. Den Hannibal. Wat häls du vu Lämmer? Déi sollen de Bak halen. Schweigen der, Schweigen der Lämmer. Hei, do ass eise Pokémon Go. Do ass, do ass, do ass eisen Doud, gell? Doud himself. Gi mer hei weider. Oh, hues du Cupcakes fir eis? Oh, déi gesinn, déi gesinn awer gutt aus. Do gesäit een, wou d'Léift hifält. Allen zwee mam selwechten Dokter. Et ass, et ass näischt Schlëmmes rauskomm. Do scho méi nees. A lo kënnt dat Grujelegst, lo héiert e mech eng Kéier och schwätzen. Jo, Jongen a Meedecher, Kanner, Erwuessener, Hënn a Kazen, dat ass de Monster Walk 2016. Huet Spaass gemaach. Et waren leider wéineg Leit do, awer déi wou do waren, déi hu Spaass gemaach an jo, si hunn Freed verbreet, wéi soll ech et soen, wat Monsteren an Zombien natierlech ëmmer esou maachen an hirer richteger Natur, richtege Liewen. Dat ass et eben, esou soll et sinn. Och ee verkleet, dee gesäit aus wéi vun rtl verkleet hei. Ech mengen deen gesäit aus wéi Kameramann vun rtl. Deen ass verkleet hei, gesitt der? Gesäit aus wéi vun rtl verkleet. Dat fannen ech och wierklech ganz, ganz, ganz immens grujeleg, de rtl. Huhuhu! Dat ass ee Monster Walk. Wéi muss du do virgoen? Féck dech! Oh, net Tollwut, den Aarmen an d'Been wéi. Jo, gesäit een schonn. Jo, de Monster Walk war cool gewiescht. Jiddwereen deen net do war huet tatsächlech eng verpasst. Ech hoffen nächst Kéier si méi Leit do. Also sidd gebieden ze kommen, alleng scho wéinst dem Amusement. An dann kuckt Iech de Schluss vum Video nach un. Au, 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 au. Veganer! Wat Indianer? Veganer! Indianer! Tofu! Indianer! Méi laang virum Gerhard, gell, wéi viru mir. So, an eng Foto mam Freddy. Ja. Du gesiss vläicht mäi Schweessen hei. Waart, Moment, maache mol eng Fotobomm hei esou. Cool. Jo. Moien. So, du bass jo den Alien, gell? Predator. Ausserierdeschen, Alien, nicht ausserierdesch, ass an der Rei. Wat schwéier déi hierzestellen, déi kleng Rüstung. Ja, bass eigentlech e ganzt Joer am Gaang. Nëmmen? Andauernd bass de ëmmer iergendeppes ze zwaffen, iergendeppes geet erëm futti a passt net a. Mee ja, Säit cool aus, säit cool aus. Wéi bass de op den Event hei opmierksam ginn? Ah, duerch d'Luxcon an d'Leit wou ech vun der Luxcon kennen, sinn ech dann opmierksam ginn an ech hu geduet, jo, mécht Spaass. Fënns du dat, dass d'Leit, dass dat hei Leit traumatiséiert? Ja, Leit sollen net esou pipeg sinn, also. Nee, nee, de Fakt ass, ech sinn an Schocker duerch d'Géigend gelaf, d'Leit wollte Fotoe mat mer maachen, d'Leit wollte Fotoe mam Freddy. Nee, sorry, dat zitt net, well kleng Kanner hunn dat wollten. Ech hunn zwar elo kee gesinn, deen mech hei elo gefoart huet, also. Nee, dat ass schwachsinneg. D'Leit sinn e bësse pipeg hautzedaags an. Ja, ech soen der Merci fir däi Statement an live love and prospect, oder wéi war et, gell? Okay. Relativ vill kleng Kanner wou Fotoe mat der wëllt maachen. Dat gëtt mer schonn ze denken. Du weess wat de Freddy ass. Gesäis de grad dowéinst. Fënns net dass dat eben dann bëssen, ech weess net, obszön ass, dass d'Leit Angscht kréien wann hei als Monster duerch d'Géigend leeft fir Halloween oder virun Halloween? Jo, kann een esou soen, jo. Fënns de? D'Leit wollten Foto mat dir maachen, d'Leit wollten Foto mat mir maachen, mat menger Mask. Sou schlëmm kann et jo net sinn. Ne, am Fong net, no. Dat heescht, d'Leit misse bësse méi op sinn, da wär d'Saach och an der Rei. Jo, dat ass richteg. Jo, ech danken der, mäi léiwe Freddy. Ein, zwei, Freddy bleibt zu Hause. Nee, nee, kënnt net vorbäi. Gérard, wéi ass bis elo? Ass keng Äntwert. Jo, ganz ok. Ok. Also d'Schlofen ass e bëssen. Rennen. Of, ofreiwen, wou mer esou soen, op de Gelenker. Virun allem wann ee méi al gëtt, da geet dat direkt an d'Knéien an an d'Schëlleren. Mee weess, weess wat komesch ass? Wat dann? Et si vill Kanner, gell, wou Fotoe mat mir wollten, mat menger, mat menger Jokersmask. Ja gutt, déi hunn net d'Mask gesinn, déi hunn ënnendrënner gesinn. Ja, okay, dat ass an der Rei, dat wësse mer. Do ass och nach de Freddy. Sinn och kleng Kanner, déi. Ja, de Freddy hunn ech och gesinn, ja. Sinn och kleng Kanner, déi Fotoe mam Freddy gemaach hunn. Ja, dass kleng Kanner de Freddy kennen, ass e bësse beonrouegend. Ja, dowéinst, ech mengen, dat Argument, da sinn d'Leit erschreckt hei an an Angscht a Schrecke versetzt. Ech sinn wierklech enttäuscht, nee, wat, ech sinn, ech si schockéiert, wéi traumatiséiert déi Kanner hei alleguerte sinn. Da gesitt se hei alleguer ronderëm lafen an a gecksen a sprangen an hei an do. Also déi sinn echt traumatiséiert. Ech mengen déi ginn moar Sonnden, ab e Méinde ginn déi direkt bei de Psycholog, respektiv bei de Psychopath, Psychiater. Jo, nee, well hei an Esch hu mir ee gudde Psycholog, dat ass an der Rei. Si sinn direkt an der Géigend, kënnt direkt e Rendez-vous ufroen. Voilà, voilà, voilà. De Professer Dokter Dokter Jay Oaker. Jo, nee, de Professor Dokter Wells, gell, HG Wells an esou. Jo, oder vläit ass d'Harley Quizzel jo och an der Géigend, weess een net. Jo, nach net gesinn. Joker hu mer jo schonn hei. Maja, ech sinn enttäuscht. Ma d'Harley ass jo och kee richtegt Monster. Obwuel, seng Perséinlechkeet. Jo, dat ass sécher seng Perséinlechkeet, mee wéi dréien déi no baussen? Also vun dohier, naja. Ok. Schlofe mer mol nach e bësse weider. Jo.